Pơđok hrơi sa mơyang Paskha, hiăp Adai Matthêô 28, mă mơ̆ng 8 truh 15. Čĕč mač tơbiă mơ̆ng pơsat huĭ rah, tlao hŏk rah, gơñu đuaĭ nao pơhmư̆ hing tơlơi anŭn kơ ƀing juăt tui Yêsu Khua. Anai Yêsu Khua bưp ƀing đah bơnai anŭn hăng laĭ: Bơni kơ ƀing gih. Gơñu tơki nao kuar tơkai Yêsu Khua, kŭp akŏ tơl ala, tơda tơl lŏn ƀơi anăp gơñu. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, nao bĕ pơhmư̆ brơi kơ ƀing adơi ayŏng Kâo, kiăng kơ gơñu nao pơ čar Galilê. Gơñu amra bưp Kâo ƀơi anŭn. Kơplah gơñu nao, bơnai anai hmâo ha čô čô amăng khul tơhan wai pơsat mŭt amăng kơđông ră pơthâo brơi kơ abih dŭm tơlơi phrâo jing anŭn kơ ƀing khua hơduah. Ƀing khua hơduah pơtŏm hrŏm hăng ƀing sơkŏng tha. Laih pơrơwai gơñu brơi kơ ƀing tơhan prăk lu hăng laĭ kơ gơñu: Ƀing gih laĭ bĕ, ƀing ding kơna Ñu rai mơ̆t mlam mă dŏp gơñu kơplah gơmơi dŏ pĭt. Plă bruă anŭn hmư̆ truh pơ tơngia khua čar. Ƀing gơmơi amra alum gơñu kiăng kơ gih huăi hmâo tơlơi ôh. Ƀing tơhan mă prăk hăng ngă tui arăng pơtô. Anŏ arăng pơčer, gơñu hmư̆ hing nanao amăng khul ană Yêrikô truh pơ tŭ tă anai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt yơh hiăp Khua Yang Adai. Hiăp Yêsu Khua ñu pơtă, yua kơ pô bơnai anŭn nao ĕp Yêsu Khua amăng pơsat. Samơ̆ tơƀuh ôh Yêsu Khua amăng pơsat. Lơ̆m anŭn yơh, yă bơnai anŭn ñu nao, ñu huĭ rah, tlao hŏk rah. Ñu đuaĭ nao pơhmư̆ hing tơlơi anŭn kơ ƀing juăt tui Yêsu Khua. Yua anŭn yơh, Yêsu Khua ñu bưp pô bơnai anŭn, hăng ñu pơtă kơ pô bơnai anŭn. Ñu laĭ kơ pô bơnai anŭn: Bơni kơ ih. Sĭt yơh bơnai anŭn tơki nao pơ Yêsu Khua kuar. Anai tơlơi klă pơhmư̆ ơi Yôhan pô mơyang. Kŭp akŏ tơl ala, tơda tơl lŏn, yua kơ ñu ƀuh glaĭ Yêsu Khua. Anŭn yơh ñu bưp bơnai anŭn, ñu kiăng kơ bơnai anŭn laĭ pơthâo brơi kơ ƀing juăt tui gơñu, adơi ayŏng gơñu, kiăng kơ bưp gah čar Galilê, amra bưp Yêsu Khua. Tơl anŭn yơh ƀing adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Yua kơ bơnai anŭn ñu ngă gơ̆ng laih kơ Yêsu Khua, ñu tơgŭ hơdip glaĭ, ñu ƀuh glaĭ Yêsu Khua, anŭn yơh ñu tlao hŏk. Tlao hŏk rah ñu pơhmư̆ brơi kơ ƀing juăt tui Yêsu Khua. Kiăng kơ ƀing juăt tui ñu bưp glaĭ Yêsu Khua hơwơ̆t dơ̆ng. Anŭn yơh, yua kơplah anŭn dơ̆ng, hmâo dơ̆ng mơnuih, anai hmâo sa čô čô amăng khul tơhan wai pơsat. Samơ̆ ñu wai pơsat anŭn ñu lăng tơƀuh tah Yêsu Khua amăng pơsat, ñu ră pơthâo brơi kơ ƀing dŭm ñu tơlơi phrâo jing anŭn kơ ƀing khua hơduah. Anŭn yơh ƀing khua hơduah ñu pơrơwai bruă ƀing ñu, brơi kơ ƀing tơhan prăk lu. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng ta thâo laih ih, ta thâo laih bruă Yêsu Khua ñu ngă hling hlang tơ̆ mă. Samơ̆ ƀing ta, ta ngă tui wơ̆t. Hăng bruă Yêsu Khua ñu pơƀuh brơi laih, lơ̆m ñu djai ñu tơgŭ hơdip glaĭ dơ̆ng. Ñu kiăng kơ ta hăng đaŏ gưt kơ ñu. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih kơ bruă anŭn, mơ̆ng rơnŭk Pôntio Pilatô anŭn arăng pơ̆ng Yêsu Khua ƀơi kơyâo bơrkal. Samơ̆ tŭ tă anai ta ƀuh laih Khua ta ñu amra tơgŭ hơdip glaĭ. Ană mơnuih mơnam ta tui anŭn mơ̆n. Sĭt yơh amĭ ama ta tơkeng kơ ta ƀơi lŏn tơnah. Či lĕ tơ ta rơgao lŏn tơnah, či lĕ bơngăt ta jing yang, tơlang ta jing lŏn. Yua kơ bruă ta amĭ ama ta tơkeng laih ta ƀơi lŏn tơnah. Tơl anŭn yơh ta hơdơr glaĭ hăng kiăng kơ bơngăt jua ta. Ta đaŏ gưt bĕ kơ Yêsu Khua, đah ñu mơtŭ mă bơngăt jua ta dŏ amăng plơi hiam Khua Yang Adai. Tơl anŭn yơh ta anăm tui ôh bruă anai. Bruă khua tơhan ñu či lĕ ƀing Yêrikô, kơ tơlơi ƀing khua čar, ƀing anŭn yơh pô djai Yêsu Khua. Samơ̆ ta anăm tui ôh hăng tơlơi ƀing anŭn. Ta anăm tui ôh ƀing adơi amai adơi ayŏng ta gah rơngiao, ñu ka ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Samơ̆ ñu pơhiăp tơm ta. Đa ñu lĕ kơ ta hăng tơlơi rem ƀam, ñu pơčŭt pơčao ta, kiăng kơ ta lui Yêsu Khua. Samơ̆ pran jua ta, ta jing ană Khua Yang Adai laih. Lơ̆m ta tŭ ñu, ta jing ană Khua Yang Adai yơh. Tơl anai yơh ƀing adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Lŏ kơ pơčeh kơ bơni pơpă. Anai tơlơi klă pơmơ̆ tui ơi Yôhan pô mơyang. Ư ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai.